Dati nga ro din mga kasin, the problem of the day nga napadayawan nga may basa at tangal daw, aga po kini aga, iti probinsya, iti Abra. Sagudayan nga ro ti surat ni aga. Dear Kasin. Shoutout pa kini ate na nakakal, Manong Romeo kakal, ni Kumadre Irene and family, iti Honolulu, Hawaii. Hello pa kin Maricel Llanto Pasyon. Tita Sita Delia Macho Garcia. Samatan kini Manong Albert and Soledad Nilio, see you very soon. Tita Shirley Sean, see you very soon, tita. Agbasbasak payla idi iti kolehyo, idi tamam amok ni Joy Joy. Nakarikna kadagos iti makunkuna nga ayat. Damo nga ayat nga inkarik nga umunaken maudi. Kaya niramid ko ti amin na pamuspusan tapno maalukoy ko ti puso na nga syakit ayaten na met. Inarem ko nga rod ni Joy Joy itilikudan nga adda idin ni Josie nga agay ayat met kanyak nga kalugarak iti Abra. Nagbasa kami ni Vegan. Isot lugar mo taga Vegan ni Joy Joy. Ngayon iti lugar mi nabayag idin nga agay ayat kanyak ni Josie nga kinaubingak. Ni Josie nga iso ti kayat da papa ken mama apara kanyak ang jakmat kayat. Jakman na mo ta napintas mo't ni Josie. Napintas ti biag ti pamilyana. Papagayam nga rod da papa ken mama kanyak ti dadakkel ni Josie. Iso nga isot kayat da papa ken mama apara kanyak. Ang ni metlata Joy Joy ti adda iti puso. Ti adday ti panunot ko. Ni Joy Joy nga sako lanam amo hindi college sak. Ngem isot nagpitikan ti puso. Kagkasto man nga rod nga rugyak ti agsalaysay kasinyong iti maysa amalem. Agyaman at tadi mo pinaay ti awis kong agmerienda ta Joy Joy. Kunada man nga dakes kano no paayan ti grasya agapito. Si kamot. Daapay. Aga ko namlatan Saan mo nga diretso nga ibaga ti buungan hagang ko. Ay, sorry Sorry aga. Kasta napimpindas no aga. Kinagyaman Apay manin. Sabi ko mata kadagiti sumarsaro nung awisin ka patganak to manin. Kaya't ka nga awisin di lugar mi, di Abra. Di Abra? Wen. Adda negosyo da papakin mama sa jay. Nga siyak timang tawid ka, dagita nga negosyo ta. Ta siyak karot ti bugbog to nga anak da. Akit no makapagturpusak, sa agasawat tanto na kit, negosyo tanto meten. Agasawat. No di ka pa inaklon, aga. Ang ayayating ka, Joy Joy. Nabayagin ngayon, indaton ko kayong panagayat ko. Di na ka di pa'y nasursuro nga ayaten? Amok ati isong bat mo, kat agpapada ta pala nga agbasbasa. Uwin, maawatan ka. Makaurayak, Joy Joy. Ang imaymayat ko mamanin, no aklunan nakitan. Kuha ngamin aga. Sige, saan ka nga i-pressure? Bakay bagam nga, pilpilitin ka, i-pressure ka. Makaurayak ba, Joy Joy? Basta sa laki di nga mapayag, uri nadani tamat nga agturpusen. Kat anyaman nga naman na maik ng pakaragsakam. Ipaay kuntukin ka. Uri pa kidita, nga di mo pa inaklon ti panagayat ko. Kit ibagam no anya ti kayat mo ta, ipaay kukin ka. Kin uri no di mo kidawin. Agyaman aga.
Ah, ad-adamanin nga ipaay ko king kanukid dawem nga mismo kanyak. Isu nga saan ka ko mga agalumiin nga agkid daw kanyak, Joy. Sige. Angim, urayan talatan nga agturpusta, mabalin. O sige, kasti kunak, makaurayak, Joy. Sagbay kami nga naggraduar iti college. Kaputa medyo adayo ti abra iti vegan. Agawidak iti weekends. Kaya di man minsan na panagawid ko, ipalagip manen ni Papa kanyak. Bueno, idurdurunak manen. Kay ni Josie. Aga, Barok. Nagbakasyon met ni Josie manibot iti Manila nga pagbasbasaan na. Di mo ka di mapanpasya rin? Pa, awan di pambarak nga mapanbang pasyar ng kuana. Awan may relasyon mi, hangkumit nga nobya isuna. Uwe na dandani kayo naggraduar. Nagkatrumbin ko mga adan mabukel nga relasyon yo. Tapno dagos tumot nga mapagtutulagan ti kasaryo indon makapagturbos kayo. Papa, imbagag kada kay idin ka ni Mama. Nga saan nga ni Josie ti patpatig ko? Ni Joy. Joy ka lang ka, Joy. Aging gana ita, inaklon nakakadin dahil nga Joy. Ibagam idi nga, itugot mo dito. Awam mo't pa, iti Joy nga makita me. Dandanin, Papa. Urayan nyo lang agturpos kami. Ta isang pet konto ni Joy dito. Kanon to dahi nga dandanin. Kit into nung nga agturpos kami. Urayan na lang nagrador kami, Papa. Amo Barok. Saan ka nga mangnamnama iti saan mo't nga mangipatpatigin ka? Tano kung may ipatpatig na ka agad, inaklon na kan. Mama, pati ka tayo magbaga na nga, agbasbasa kay pailaeng. Nakadudita dito agnobyo, nga agbasbasa pailaeng. Papa, dinto dita ni Josie nga, hindi pailaeng nga ipatpatig na kan. Kat napindas mo, nasingpot mo dahil nga ubeng. Kaya anya nga rin ti serbi na Papa nga, uray no, ayatin nagmat ni Josie, kit saan mat nga ni Josie ti patpatig ko? Ay, agbabawi kan to Barok, no saan ka nga dumngag kada kami. Pupuutin ti saok. Sa anak to bulos agbabawi, Papa. Pupuutin nyo ba ti saok? Ket uray no saan ko nga mapanpasya rin ni Josie, amuklat tayo din nga isot mga ramit ti pamuspusan tapno agkita kami. Nga usarin na da Papa ken Mama tapno no kaputa na pig sa isuna kada Papa ken Mama agkat maarami dati kayat na. Kadidi may isang aldaw nagpakuyog kanyak nga mapan kami iti karayan. Pasensya ka na gano'n nakaistorbo at. Awan namin tiyan mo kapag pakuyugan nga mapanagpasyari dito yung karayan. Kad kaputaan mo nga sa anak nga makapagkid kada Papa ken Mama. Nga no iso dati mang bilin kanyak. Iso nga kinid daw mo metin kada kwata nga kuyugin ka. Pasensya ka na a moment nga hindi pa ilang ubing takit nasingeda kon kada Papa ken Mama. Apay ngamin nga magustom ti karayan nga pagpasyaran tunggal agbakasyon ka. Di ka mabuti nga ngumisit ka. Kay ayok namin di ba umay diti agdigos. Ken umay agalat tukmem. Malagi po di ubing tayo. Awo nang saan nga napintas diti karayan ti abra. Para kanya kit napintas latta. Aga. Nalitaw ti danum na. Ken nagmayat nga pagdigusan. Wala sige. Kuyugin kang karod. Okay, saan tag may bayag dito ikit ni. Mapanak to pa JB-gan inton malen. Mailiwak itinubyak nga ni Joy. Nobyak ko na kiniya Josie tapno no kuma sardengan na kon no pay saan ko pa nga talaga nga nobya ni Josie ay ni Joy ko na kuma. Naglabas nga ron ti panawen kasin yung nagturpos kami. Naggraduar kami kani Joy iti college. Nagawidak iti abra ta inak pa lang i-celebrar met
nga kaduak ti pamilya, ti panag turpos ko iti college. Kagalpasan ti sumagmamano nga aldaw, napana ki Jay Vegan, tamapang kupasya rin ni Joy Joy. Takasi nagtulagan mi idi, aklunen nak, into no makapag-redwar kami. Ngam Jack ni namnama, kasi nyong nga sa Bali, titurong ti amin. Saan ko nga ni namnama tinapasama kaday nga aldaw. E di tadimtengak iti balayda, nga ninanang na ti simmabat wenno nang sangaili kanyak. Ay, dumanong kayo sir. Angin pasensya kayon ata. Nanumula ti balay mi sir. Oray sa anin nana. Ay na, pasensya kayon ta. Awan di kayat yu kung mga sarungkaran. Ni Joy Joy, nana? Awan ni Joy Joy ditoy? Napanan na ka di. Remor ka di, da ka di na napanan na. Agsublimat lang madamdama. Saan? Anyang arod nana? Apaman nga nakapagturpos kit napanin sa Jay Manila. Taagur-ure ka no sa Jay ti trabaho ni Joy Joy. Ha? Ang di naman lang pagkakanyak, nana. Ay, tiya mo kakit imbaga na king ka. Tawtawaga ka rin ti number na. Nagbaloy mo ti cellphone number na, nana. Di ilaan mo ti baro nga cellphone number na. Mabaling ka din nga maamuan. Ay, uwin nga ron. Nagsukat iti cellphone number na. Mabitlaing tayo nakalain na ti cellphone ko iti uneg. Diyan amin may kabesa din baro nga cellphone na. Ta ibagak king ka, ited ko king ka. Ay, sige man nana, tatawagak man ni Zuna. Nakontak ko ididamo ni Joy Joy kasi yung ngamidi agangay kat Jack Pulos makontaken. Jack ano nga nagtrabaho, nga nagsapol ti trabaho na ta alalisto ka no makastrek iti trabaho. Nasakit para kanyak, tati babae nga ipatpateg ko ket pinaay na. Naibagak idi nga surutek. Inakmet iti Manila ta ijayakmet nagsapol iti trabaho tapno no agasideg kami laeng im saan ko na. Saan na kanopay nga mapanungnot ti makirelasyon, makinobyo, makiasawa. Kaya't nakano nga ag-focus iti trabaho na. Gaboy iti daytoy imbes nga may pasnek ko ti mga sikaso iti negosyo mi dito abra. Pasaray masobraak ti uminom iti arak. Gadi di agkasangay ni Josie nga nagpapiknik da iti Karayan kat inawis na. Ngayon rin no Jack kahit ti mapan. Ang imno ibagada papakin mama ay kit Jack mo't makapagkid-kid. Iso nga napanak, nakisangwak kadakwada, nupay agsagsagaba ti pusok. Gapukin ni Joy Joy. Wow! Nagmayat ti agpisaw-pisaw anya aga. Nagmayat ti bumatok-batok. Kasla Jack Pulos mauma. Paisoan, napinpinas ka talaga dito yung Karayan. Ngayon, ita bye-bye nga pagtigusan. Aga. Apin nga yung tugod mo pa dito, dito inumim nga Red Horse. Uminom kami tan eh. Saan nga kapunta sa sikati agberde agad? Saan kang uminom? Ibagbaga ka nakdapapam kini mamam. Nga kanahin ka kano agin inom. Awan dito eh. Dala problema. At nakati problema, iti babae nga ipatpateg mo, nga taga-vegan. Awan ti bibiyang mo ka tayo dyan. Pinaay nakakadi aga. Saan? Nagsublin tumatlaeng. Anya ti paring guram ka tayo dyan. Awin nangin, kaslapit per jemet ti bagimon. Kanahin ka nga aginom, kanahin ka nga mapartek. Basit lang dito. Ala.Ag-enjoy ta ka di. Ulit na birthday mo. Wow. Josie, aga. Napintas mo't gayam ti pamagi mo niya. Lalo kat nabasa. Naingpis ti tela deta t-shirt mo. Kas tamet deta short mo. Kas laitak lang nga makita nga. Napintas gayam ti sukog ti bagim. Si kaman ngamin. Tamakaadayo ka pa lang nga kumita. Ing ka pa lang Vegan. Damit na pintas dito eh. Ay kanakman nga dito Red Horse mo, ta makiinumak. Ha?
Mm, mm, mm. Ah, ay, nagmayat tagdigosan niya. Uwing nga rod, kasladyak mapartek. Nakamuna abuti ako ng kasladyak mapartek. Ang sabali ti marikrik na. Anya? Anya ti marikrik na? Malaming ka kadi? Saan? Sabali nga ti marikrik na, manipod ti makitak ti bagim. Anya ti kahit mong sawin? Deta nga rod, agminar. Aglasin, deta aglam matabarukong mo. Ala, deto eh. Kasla mo la iran-ranta nga makita. Kasla mo la iran-ranta nga ipakita kanya. Saan met Minak man la dyan anan. Papanam, inakidita ababaw. Guri ka. Apay. Aglasin pa deta pisim ni. Dita, oy, nagbastos ka. Bastos ka nga talaga, nabartik kan. Ay, sa anak ka nabartik. Mati. Ay, sa anak ka guyudin. Aray ko. Apo, nasakit na. Naipatugawak ni Tibato. Ay, pasensya ka na. Api ka di. Ha, aga. Ada na pintas nga pagdigusan ni sa jay ni na adalim. Sa din no. Sa jay. Jelly kud ti kalidaan. Inta sa jay. Api nga mapanta sa jay. Uno saan di talatan ni awan sa nagyan dita nga cottage. Ket apay nga rin nga mapanta dita. Ket adamit dito. Mabalin na digos dito. Basta. Inta sa jay. Sa bali ti marikrik na king ka, Josie. Uy, aga. Sa balin sa amin ti panpanunutem. Amok dahil nga dayan ta panunot mo. Di mo ka di kayat? Di met nabayag ka nga agay kanya kon. Itatatakayat kamit din. Paayan na ka di? Sigurado ka kayat nakmet din? Wen. Napintas gamit gayam. Napintas gayam ti pamagim. No apay nga Jack Pulse makita iti. Sigurado ka aga Baka met nabartek ka lang. Saan? Kaya't nakmeten? Wait. Ipaniknek ko king ka. Inta sa jay bakante nga cottage. No di mo kaya't sa jay. Inta sa jay likod ti kalidaan. Napana talaga tirik na kung kasin yung jakam mo no impluensya ti arak. Wano talaga nga makagargari nga min launay. Ti pamagi ni Josie di ta makitak nga nabasa. Nabasa dati na ingpis nga tela ti t-shirt na. Kas tamat ti short na ket makitak. Agminar ti kasla papaya nga barukong na. No pa'y nakabra no nakabra iti na ingpis ket talaga malasin deti. Dagiti kasla balatong ti kabasit na nga munay na. Aglasin pa iti pisi ti nagbaitan dagiti lupuna ket apo Diyos ko aya. Miningminga kasin awan na pulos ti dot-dot wenno buok nga limsot kaditit na ingpis nga tela ti short na. Kahit nasahuin ket nalinis. Nakashave. Nagimasin. Nagimasin nga ayam-ayaman kin amma-ammalan deta nga nagpisi na. Paglalo ket natambok mo't nga ron. Sigurado nga Lenny Robredo pink na pink. Kaya di tada kami ni cottage nga medyo nalingid saan nga makita dagiti kakadwami. Ket da kami laeng tinira na nga nagpipiknik iti dayt nga aldaw. Dituyen nga pinalubusa kon ti riknak nga itay palahan nga makaar-arem kini Josie. Po dagos ko nga inagkandag iti bibig na. Pero mi nga bumales mo't ni Josie. Siguro agad nakasursuro iti Manila.
Ada siguro na boyfriend na, when anya, nalaing mo't nga makitorid, makilips to lips. Pasaray kagatin na ti dilak, ket nut-nuten na. Oh. Permi, ti panang nanam na, ti katay ko. Tinulad ko mo ta. Kinunot ko met ti dila na, ket apo. Agat bukto. Agat udang ang nagimas. No pa agat red horse ti sangaw kung yung kasla imasen launay ni Josie. Edinto nga ti dakulap ko ket agay ayam tay maysa pagkapagkalan na tay agalo-along alupo ni Josie. Ket tay maysa tay napelay nga ayamen tay barukong asla papaya nga barukong ni Josie. Pirit-piritek dati mungay na. Apo nagmayaten ti panagasog ni Josie. Tunggal piritek tay balatong ket kunana. Kasinyong di min pinanunot pa'y baka no adta sa bali nga tao nga umay ket makita na ti aramiden mi. Impaidak ni Josie iti lamisaan. Ket dituyen nga in focus ko ti panagkita kadatay nagpisi. Dati pelaeng ibagbagak nga nagimasen nga amalan. Dati kasla sub-sub ti tilapia nga nagimas nga sulto-sultupen. Di ta may babakon, may katkon ti short ken panty na kasinyong. Apo detan. Apo aya. Pinagkayangkon ket dituyen nga nakita nga nagungap ket wow. Di mo amuno Lenny wenno BBM. Pink tirwar nangem no ungapem. Red ti adda ti uneg na. Saan ba't nga red? Reddish. Nagmayat ti postura kasin nga ti duwa nga dakulap ko ket nakaigem iti duwa nga papaya na dinto nga ti ulo ket na isubsub iti nagpisi ni Josie ket inayayam ti dilak deta nga nagpisi. Kasta unay ti asog ni Josie. Ada kami laeng ti makangkangeg. Gabuta na pigsa ti uni ti karayan. Ti ayos ti karayan. Ti uni dagiti tumatayab. Ket maitipon ti asog ken areng-eng ni Josie ket apo nagmayat nga dingdinggen kasi. Tweet. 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 Kasin yung kasta unay met ti panang pungot-pungot kanyak ni Josie nga guyod-guyod yan na ti ulok ngayat isupayan ti mangisubsub ti rupak ti ulok iti nagbaitan ti lupuna. Permi nga imasen na launay ti aramidek. Grabe no kasano ti labutab ti red horse aglalo ti kalukat. Kas jaymet ti kalabutab ti tubog nga rumrumuar ken kuana. Nagmayaten ko na. Nakagalgalis siguro. Tweet. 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 Kasin yung itatay pelaeng nga agul-ulimek deti bilit ko saan nga ag-tweet ang emno.
Saan nga ag-tweet-tweet dati bilit nga ilimliming ko. No di kat ag pst. Nagmayat tungatan na may tipon to team uninan. Dati tweet. Shh. Pst. Gaputa permi ti ingarnan. Permi ti tangar dati bilit Dati saan nga agun-uni nga bilit ko ket dituyen nga inserrekon. Inserrekon tay bilit iti kuweba iti nagpisi ni Josie ket puta ituyen. Adamanen na ilaok nga uni. Tweet. Shh. Psst. Apo nagmayat nga dingdingin kasin. Kasla dagpalpalakpak. Tweet. Tweet. Aging ka nga nagunin tay bilit ko ket tweet. Psst. Kalpasan ti amin. Kalpasan ti napasamak kada kami iti dayta nga cottage. Nga nagtitipon ti na dumaduma nga uni. Iti karayan bilit tiyan asog ni Josie. Kaslada pa nagbabawi kasin. Kaya't ko tinaramid mi magustuhak, gaputa nagganasak, naggimasak, inimas ko. Angin, diyak amo no ape nga awan lata ti mariknak nga ayat kini Josie. Ket tunggal makainumak ket makalagipak, awisik ni Josie ket kayat na met. Sumurot met. Agpapas kami. Nga ti amo idi ni Josie ket da kamin, ada relasyon min. Angin para kanya ket kaslang kaslawan lang. Malagip ko la isuna no makaarima. Aging nga di mi ininamnama nga nagbunga dayta nga inararamid mi. Nagbunga dagiti panagpapas mi ken ni Josie. Hey, agpakalalaki ka umaaga. Papa, masabol nga sangwim ti responsibilidad mo kay ni Josie. Papa, saan kumit nga mabaybayan ti negosyo tayo Pati dagiti nalawang nga daga tayo, San Juan kat asa si Kaswik met. Saan nga ti negosyo ti kahit ko nga sahuin. At dasungsung batam kini Josie. Gabuta masikugan. Unang papang, mayat ka man wano saan apo ko mi ti sikug na. Putot mo. Unang sa anak pa nga nakasagana nga agasawa, Papa. Nga mangikasar ken kuana nga mga asawa. Ket aglibin kay latan Ket alakambot nga aganak nga balasang ni Josie. Sumarsaro nun ton di kasar. Anya, kaya't laki din ni Josie, Papa. Ket umanugot laki di day jaya.
Gaputa dakkel di pamatik ket masursurom to nga ayaten ni Josie. Aglalo no agden na kayo to nakasagasawa. Aglalo kat adda anak yon. Anya, uri aglibin kay balaeng. Sige papa, ibagayo nga kini Josie No lagi di kayat na nga, di kami pala agkaskasar. Umanugotak agden na kami. Manugot metlayang ni Josie kasin nyo nga agden na kami akasagasawa. Akas ama ken ina, tisikug na. Agbalinto nga ama ken ina, dagit iti anak mi. Agbalinto nga anak mi. Ngayon pulos nga jak masursuro nga ayate ni Josie. No pay aramiden naman ti amin na pamuspusan tapno no masursuro nga ayate ni Suna. Naidasar kong ti pamigat ta, mahal. Kaya naisagana kong dagiti iso amin nga kasapulam iti isi sa rek mo manin iti trabahom. Saan ka di nga marigatan, Josie? Medyo, tani, arig na kit bumbumtaken ti tiyan ko. Any day or anytime kat aganaka kon. Dapay nga rod nga si kati mangubra ka dagito kat adamot kadkadwa nga mabalin nga ibaon. Kaya't kung nga rod nga itultuloy ti agserbiking kaaga. Gaputay patpateg ka unay-unay. Baring nubabayan ka dagito kat masursuro na tumeten nga ayaten. Jakla mo Angim aging gaita, aging ga kadi ita, dinak pinasursuro nga ayaten. Pasensya kan Josie. Angim jak may suro ti puso. Ni palaing Joy-Joy. Lipatin ko man ni Joy-Joy. Siguro adamit pamilyanan, adamit asawanan. Di ba tawagan ngim di mo makontak di nakamit sungbatan. Ipamaysam ko man, da kami nga aginam, aga. Ipagpagapom ko may tagbaling anak ta. Di mo kadi kayat nga naragsak to ti mariingan na nga pamilya. Nga agin inayat, agpinpinatig, dagiti naganak ken kuana. Pasensya kan, Josie. Uri no, kayat ko kumanga mapasamak detang, hindi met mapasamak. Jack mo alay ko. Abay, bigla na tang nagpasikal di tiyan ko. Aga nakaksan. Aga. Impas ngay nga rod ni Josie ti anak mi kasin yung nagtultuloy kami, nagtultuloy ti panagden nami akasagasawa na panag-live in me. Angim kaskas di nga jak pulos na sursuro nga inayat isuna. Tanila ta Joy-Joy ti adday ti puso ken panunot ko kasin. Aging nga nadamag ko nga si Mangpet ni Joy-Joy iti balayda jay vegan. Excited Uray ta saan kami metakasar ni Josie. Dagusak ang nagbiyahe nga napan iti balayda. Tapno makitak manen ken makasaritak ni Joy-Joy. Ken tapno maibagak manen ken kuana nga isuket isupay laeng ti patpateg ko. Joy-Joy, anak! Ada ni... Ano yung tinagan mo? Ay, Sir Aga! Dumanong kayo diti unig, Sir. Joy-Joy? Agapito? Este Aga? Joy-Joy, siga nga agpaiso. Agpaiso tinadamag ko nga si Mangpet kan. Lalo manin nga pimintas ka, Joy-Joy. Nga medyo limukbig ka. Nagpintas ti bagim. Uray met si Kaaga. Ha? Pati siya pimintas? Saan? Adang igwim mapo ka. Mailiwak launay keng ka, Joy-Joy. Mabaling ka ding arakupeng ka. Sige. Awam met ti mangiparit, kanyak. Sika ada ka di mangiparit keng ka, no arakupeng ka? Ha? Awan. Asino ko ma? I miss you so much, Joy-Joy. I miss you so much too. Aga.
pulos ni namnama iti dayta nga aldaw ket aklunen nak ni Joy Joy. Bigla-bigla latan tinapasamak ti pasamak. Saan kon nga isistorya kasin ngem kadayta metlaeng nga aldaw ket ada napasamak mi ken ni Joy Joy. No pay pacheck nga saan nga siya ti nakauna. Ta saan nga birhen idi natagikwak. Siguro akit ada na boyfriend na di Manila. Gem naragsakak kasi nyong gaputati babae nga imuna ken isupay laeng ti patpateg ko ket ipatpateg na kanumeten sa wakas. Ket gaputa nawaya kami nga agpadpada ta saan kami met nga nagkasar ken ni Josie. Impakadak kadagiti naganak kanya kada papa ken mama nga agkasar kami ken ni Joy Joy. Gaputat na kami ti pudno nga agpinpin nateg. Kastaunay ti pungtot da nga dua. Kastaunay ti sakit tinakem ni papa ken ni mama. Tabas talat tabi na ibay akong dagiti aginak da Josie ken ti anak mi. Kastaunay met ti sakit tinakem ni Josie nga idi agangay ket pimanaw dan iti family house mi. Ket nagawid dan iti lugar da. Inya dayunan kadagiti kada papa ken mama ti apu ko da. Ket gaputas supyaten da ti relasyon mi ket saan da nga kayat nga agkasar kami ken ni Joy Joy. Ingked den ko nga agkasar kami latan uri awan da papa ken mama. Iso nga ditoy J-vegan kami nga nagkasar ken iso met tinagnaedan mi. Manibod met idin ket awan ti kontak ko ken ni Josie. Numan tawagak ta kumusta ko mati anak mi no mailiwak ket di na kayat nga di na sungbatan ti tawag ko. Numet damama ken papa ti tumawag ket sungbatan namet. Siyak saan? Ket gabuta nasakit tinakem da papa ken mama kanyak. Sanaira na idi nga masakit ni papa. Impakadak ken ni Joy Joy nga agawid akbiit iti abra oray so magmamanulaeng nga aldaw ta urnosek ti relasyon mi iti pamilya, relasyon ko iti naganak kanyak. Tapno nung ilawlawag ko kadakwada. Nga usto tinaramid ko kasi sinurot ko metlaeng ti pusok. Sinurot ko ti pagragsakak. Alamat kay kasar ko ti babae nga saan ko met ngay patpateg saan ka di. Kadi di makaawidak. Nagpagpakaasi ni mama nga agtalinaedak kano iti i-extend ko kano ti panagbakasyon ko. Agtalinaedak kano ti sumagmamano nga aldaw ta sipod kano idi awanak ni papa ti nangasikaso ti negosyo mi ket isut nagsaksakitan na. No mabalbalin ko maket siyak pelaeng ti mga sikaso ti negosyo mi. Kadi di maysa nga aldaw. Ay, di mo ka di mapansarungkaran dagiti aginambarok. Nga uray man la jay anak mo ti mapan mo kitaan. Into no ada na pintas nga gundaway ko papa. Ket bisyak met iti negosyo tayo. Naulpit ka mo't agapito. Papa, amoy din ni Josie nga jak masursuro nga ayaten. Impagpakaunak king kwanan nga ni Joy ti love ko. Saan nga isuna? Iti lukudan nga ipatpateg na kaunay ken nakadungdunguking ka. Iti lukudan nga adan anak yo. Di mo malata masursuro nga ipateg isuna. Papa, kaday siya karon nga Joy. Ipatpateg na kakadingag paiso. Nadalos nga ta nga kasar mo. Papa, panagkunag ket awan tinapindas nga pagmanagan no daytat pagsaritaan da. Basta, naragsakak kini Joy papa. Naragsakak, gaputaing kasar ko, ti babae nga pudno nga ipatpateg ko, ken mangipatpateg kanyak. Agbabawi kan to, barok. Dandanugem to ti angin, ngem awan ton ti maaramidam. Agbabawi kan to. Kalpasan ti halos dualawas nagsubliak iti vegan, nagsubliak iti asawak. Angem naklaatak
Tadyak nadano ni Joy Joy, nga nakitak ti katugangak, nga kasla tumtumrem dagiti luwana. Nanang, ni Joy Joy, ni Joy Joy ti damdamagit kada kayo sa dinno ti ayan na. Ta saan nakadipay nga tinawa? Saan nakakadipay nga tinawagan ti anak ko? Barok, ta salud-sudik kadipay kada kayo no amok ko mati ayan na nanang. Ay kita amok, akit amumon. Ay, apay nga di na intawag king ka. Nay, iso siguro daytan. Kitain man. Ay, ni Joy Joy nga agpaiso. Sungbatam ka sa ritam. Hello. Joy Joy, sa dinodayan mo. Aping awang ka dito balay. Kinaping agsangsangit ni nanang mo. Aga. Oh, Joy Joy. Pakawanin na ko, ma. Aping nga pakawanin ka anyat basol mo. Awan dito red kung agpakada keng ka iti sango-sango. Iso nga, saan ka nagpakada? Ta sa dinno ti papanam, aping agpakada ka. Sumurot ako ni ti lugar ti ama ti sikog ko. Agsubli ako sa ti Manila, aga. Anya? Anya ti kunam? Ama ti sikog mo? Ladingitik ngim saan nga sikat ti ama ti sikog ko? Saan ka nga'y ayatin? Aga, masikugak sagbay ngayon kasarnak. Saan nga puddo dayta? Saan nga puddo dayta, Joy Joy? Ang itamok nga minidikat baybay anak ko ni Jerry. Ang im nagsubli. Nagsubli kit takderan na kanon ti sikog ko kit sumuro takmitin kang kuhana. Iso nga pagkawalan na. Saan nga puddo dayta, Joy Joy? Inanlilaw na klaeng, Joy Joy. May saka nga ang lilaw. Alilaw ni siyang babae. Saan nga makatulong ti Ara kiti problema ang barok? Basol yu, Papa. Nya, basol ko. Anya kumati basol ko. Kaya ape nga didak iti pinilit nga nang ikasar kin ni Josie. Ape nga didak inati pa idi nga ikasar ko ni Joy Joy. Ito nagluko ka. Salbag ka kit ni agapito. Siyak pa hindi babasulam. Papa, panag kung nagkatawan ti nagliwayan mi kini mamang mo. Amok lang ko, mababa. Natanggan tumot kami ti ulong barok. Saan ka magkadimnag kada kami? Iso nga sikat ti nakalawlawag nga aking basol ti amin. Saan nga da kami? Nabayagmet nga nagbarbarte kak kasin. Imbarbarte kak dahil nga napasamak. Aging nga iti may nga aldaw, nakiktutak iti baga kanyak na papakin mama nga nagawis ka no ni Josie. Kita man lang ay ti kaalistot panawin. Birthday gayamen ti anak ko, ti anak mi ken Josie. Maragsakan na, tainawis na kami ni Josie nga maghiselebrar. Iselebrar mi ti first birthday ti anak mi. Ket ti pakaangayan na ket iti karayan. Iti karayan nga nakaaramidan ti anak mi. Ket idi at daong gundaway mi kani Josie nga agsarita. Maragsakan lakit din ni Abigail ta imatendar kamet la iti birthday na aga. Naragsakak met ken agyamanak ta inawis na kami, Josie. Ti amo gidigit ipaidam mo ti anak ta. Taapay ko mga ipaidam ko. Adda karbingam ken addamet karbingan naking ka. Tasika ti amana. Agyaman to kasta. Ti amo kami di madayo ka ken ay imadayo akla idi ta kahit ko ti maka-move on. Ta saan nga asi-asi tinaramid mo. Aga. Nagsakit tinakem ko idi nakiasawa ka. Nakikasalkat sa bali idin tong adda anak ta. Pasensyakan O kitain ti anak ta ni nakaragsak. Kadwa na ni tito na nga Carlo. Ni nga min tito na ti mailiw ka no nga umay ti karayan. Ta nabayag ka no day din. Tito na? Tito na nga Carlo? Deta kadwa na? Tatay pa lang nga makit-kita kiso nang saan kumalasin. Makadamdamagan ak no asino iso na. Iso di kasin
Kasin sinayo ni Abigail, tito na kunakta. Isun ta ti agbalin nga may kadwa nga amana. Saan kami met pa nga nagkasar, iso nga tito na pay laeng. Anya? Nobyong dayta? Dayta nga lalaki, nobyo? When? Nabayag kami manubulan mi metten. Saan nga pudno timbagam, Josie? Ang imiso ti pudno, aga. Apay nga naklaat ka. Nukas na. Pakawanan na, Josie. Pakawanan na kuma. No pamakawan, aga. Awan ti pagdanagam ta idi pay laeng ket si papakawana kun keng ka. Siyak ti ama ni Abigail. Siyak ko man ti agbalin nga asawam. Siyak ko man ti agbalin nga saan nga mabalinin na ta si kakasarkan, aga. Ang pinanawan na kung ti asawag, Josie. Iso nga datamanin ti agden na, please. Datamanin, gaputan na. Ay, saan nga mabalin, aga? Saan nga kaskarina? Uwi nang siyak ti ipatpateg mo, saan ka di? Gaputan siyak ti ama ti anak ta. Ti anak mo. Siyak ti ama ni Abigail. I'm so sorry. Idi dayjay, aga. Anya ti kahit mga sawain, Josie. Idi ipatpateg ka unay-unay. Angim saan itan? Ni Carlo ti ipatpateg kon. Ket natulagan ti kasarmi. Saan nga pudno tayo ta, Josie? Itapay ta ipatpateg kan, Josie. Ladingitek. Aga. Angim siguro maibagam laing day tagaputa. Pinaay na kayo ti asawam. Angim, siyak, nabayagan ka naka-move onin. Iso nga awatin ta kumati aminen. Nga saan nga datati na ikari para iti may sakin maysa. Saan? Datat na ikari. Josie, datat agasawa. Datat ti agasawa. Shh! Saan ka makatagari? Saan ka nag-iskandalo? Pangaasim ko aga. Awate mo ti kinapudno nga saan nga datat na agkagasat. Mabalin siguro nga inaramat na talaik ti Diyos. Tapno no, maadaan ta iti Abigail. Angim, saan nga data? Tinaikari nga agkatuluyan. Josie, pangasim, Josie. Ipagpagapumiti anak ta. Data ko mati agasawa, data ti agden na. Josie! Jack na ibturan iti tinapan ni matendar iti kasarda Josie ken Carlo kasinyo. Ket tunggal masirpat ko ti karayan abra agpanaas latta ti barukong ko. Agpanaas latta ti pusok. Kanayon nga maipalagip kanyak. Day di sinayang ko nga ayat ni Josie. Iti karayan nga nakaaramidan ni Abigail. Talo saan ko mga nagbidot ti pusok. Iso ko mati inayat ko ket da kami kumaita tinaragsak nga agdenden na nga kadwami ti anak mi. Agbabawi akman kasinyo ngem awanin ti maramidak akas iti ko na idi da papa ken mama. Si aasawa ak ngagpaiso gaputa si kakasara ken ni Joyjoy ngem sa dinor ti ayan na. Si murot metlaeng kano iti nakasikog ken kuana. Tati amok iti ket siyak ti nakasikog ken kuana siyak ti akim putot. Naawanan nak idin itinamnama kasinyong nagbarbartekak manen syempre. Aging nga iti may sangal daw ada nang ipadamag kanyak nga nagsublin ni Joyjoy iti balayda. Nagsublin ti asawak? Nga saan na kano kadwa ti lalaki nga simurutan na idi? Pati kano ti anak na ket saan na kadwa nga nagawid? Ket gaputa asawak ni Joyjoy, rebeng na laeng nga mapangko kitain, mapangko kasarita, baka ket nagsubli ta naamiris nan nga siyak metlaeng ti patpateg na. Naamiras ni siguro, nga da kami ti rumbeng agden na, gaputa da kami ket agasawa kami, si kakasar kami. Napanak nga rod, takayat ko nga maamuan ti amin. Amno makapagsarita kami, ket at dagundaway mi nga mangurnos ti relasyon mi akasagasawa.
Ang imidita makita ni Joy Joy. Sinabat nak ni Nanang na, Barok, Nanang, imbag tayo mahikaan. Adda kabadanga kun nga mangkita kini Joy Joy. Abayan niya tapasama kin Joy Joy, Nanang. Kakasalita ma, tasikat mga mo. Itay ko pala kasalsalita ng jak maawatan ti bagbagana. Jak amo, noanyat mapaspasama kiti anak ko na Barok. Kasalita man ti asawam. Sige na. Joy Joy? Ha? Ako Joy Joy? Ha? Sak, Joy Joy? Oh, Joy Joy? Ano ti bagbagam? Sino ka? Ay, si kaasawak! Si kaasawak, Agapito! Joy Joy, huwag siyang nagapito siya na asawam. Asawa? Sa balis surutan, Joy Joy. Nana, apikas to pa nagsaw ni Joy Joy. Jakorda mo, Barok. Ay, Diyos ko, aya. Kinabkabil ka no ti isimurutan na nga lalaki kat impanaw ka no tayo nga lalaki ti anak da kat baga-atada nakakita king kwa na nga warang-warang in Manila kat intawag da kada kami kat pinagawid mi dito na pami sinundo agbagtit matan ti anak mi agbagtit matan ni Joy Joy. Anya? Ay, asawa ka. Ay, inta di kwarto, agasawa ta, inta gay ayam di kwarto. Saan? Joy Joy, aguri ka. Inta di kwarto, agapito, agay ayam na di kwarto. Saan? May kan. Barok, ingkan latan. Sakyam latan ti kaya ti anak ko bareng na aglaing. Saan, Nana? Nana, ipagsardengan nyo ni Joy Joy, Nana. Ay, may kan asawa, agay ayam da. Anya, rubing na lang nga, katinam ta asawa mo raw, siga kasar kayo. Pinanawam man sa jayan. Ay, sakit agbarti-barti ka dito. Ang lakit, tigasat ko, iti ayat, baba. Ti amok no nagsublin ta, sak, ti ayat, tagden na kami. Ay, loko. Kung nagtumot king ka nga, dandanugim to ti angin ngim awan ti maramidam. Di ka tumot kami, dimngag kada kami. Di ka anusam mo na, anusam ta asawam nga bagtek. Papa. Baba. Ay, taloko. Sikan samot ti agbagtitan, Baraw. Ay, iyan atayong apaw. Saan ka kumagagbagtit, Baraw? Kasin yung saan agmat kiting agbagtit ngayon kasla mapalakas diyahing kung kunada. Kasakbay nga maladaw ti amin, agpabalakadakman. Anya ti rumbeng aramidek kini Joy Joy. Awan makit di ti problema kini Josie, tadi namot ipaidam ti anak mi. Angim nakaragragsak ni Josie, ni ti sidong ti asawa na ita. E dito nga siyak kuma, ti adday ti sidong na, wala siyak kuma, ti kadendendnan na nga asawa na. Angim sinayang ko day di ayat ni Josie. No, apay ka sa nga, apay nga, kinaykayat ko ni Joy Joy. Nga itakit agbagtit ka nun, gapo iti kinamauyong namat ata si murot iti lalaki nga naranggas gayam. Ay, Diyos ko, aya. Rumbeng ka di nga kadenak ti asawak, nga itakit saan maten nga matino ti panunot na. Amangan no, siyak tumit kat maipada king kuana. Tulungan dakman, advisean dakman, no anyat aramidek kasin, sakbaya maladaw ti amin. Kagyaman na kasin yung, ti anos mo nga nangurnos, nang ibasa ng drama, ti pakasaritaan, ti parikot ko iti biyag. Awagan dakpay din nga malas kini ayat, malas iti ayat. Man nagaput iti ayat, man nagaput kano ti pusok.
Sabay kumata damat na ibati na nga adal liwliw akin pagsarmingan ti biyag dati surat ko kada iti padak nga nagbuyak ken dimngeg. More power to your program and God bless everyone. Tuyag yaman ay tuyag problema ken mapansan nga agmauyungen. Ti agmamalas kini ayat agapito iti abra. Thank you so much agapito iti imburay mo nga pakasaritaan ket tala pudno nga sayang nga talaga dahil di ayat ni Josie Kengka. Angem di mo met sinalimit-mitan. Di mo met ingkaskaso, di mo met na-appreciate, di mo napansin, di mo nga tagawag na diyain. Binahaliwalam lang. Gaputa nabulag ka. Nagbaling ka bulsek iti ayat mo kini Joy. Kahit anya nga rod ita, ala kita anusam ata isumot ti kinayat mo. Ala kita anusam tumet dagiti maited king nga balakad dagiti viewers tayo.